Israel sedang menyiapkan aksi balasan terhadap Iran yang telah membombardir negaranya dengan 200 lebih rudal balistik Selasa malam 1 Oktober 2024 lalu dan menghancurkan banyak infrastruktur sipil, pemukiman, dan fasilitas militer Israel. Aksi balasan Israel mengincar infrastruktur strategis Iran seperti situs minyak, gas, dan nuklir. Pembalasan seperti itu mungkin akan segera terjadi karena Netanyahu telah mengadakan pertemuan dengan para kepala keamanan Israel di markas militer di Tel Aviv hari ini untuk membahas masalah ini. Menurut outlet berita Axios yang mengutip pejabat Israel yang tidak disebutkan namanya, pertemuan tersebut berakhir dengan pemahaman bahwa Israel akan menanggapi serangan tersebut secara militer, namun tidak merinci bagaimana mereka akan melakukannya, sehingga opsi yang akan tetap terbuka dan fleksibel. Presiden Amerika Serikat Joe Biden mengatakan dia tidak akan mendukung Israel jika negara itu menyerang situs-situs nuklir Iran sebagai aksi balasan Israel atas serangan 200 rudal balistik Iran ke negara itu pada 1 Oktober kemarin. Setiap tanggapan Israel terhadap serangan rudal Iran harus bersifat proporsional, kata Joe Biden, dikutip Al Jazeera. נפילות אחי, נפילות של החיים בנבטים. נפילות בנבטים אחי. נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו, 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 וואו! וואו! הכל נופל לנבטים, אני אומר לך, מתקפה אחת החזקות. אימא'לה, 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 זהו, למקלט. אימא'לה, מה זה? יואו, יואו, אימא'לה, יואו. אימא'לה. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.